Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg teb tshua, hnub no yog hnub vas thib 24 lub 6 hli ntuj xyoo 2018. Hnub no yog lub sij hawm txog Nplog lub nku txheej tias peb lus Hmoob yog hu hu xeem Doj. Hmo no peb tau mus ua si nyob rau tom Khoom Khoom nyob rau Nab Qhos Loos Vees Cas no neeg coob tshaj plaws li na. Nyob rau xyoo 2018 no muaj kev lom zem ntau thiab txog ntu peb tau mus ua si neeg coob tshaj plaws li. Tsoom nkauj mus nrog Hmoob los yog tsoom nkauj los nrog tau tuaj ua si muaj kev lom zem nyob rau lub nku no. Cov hluas nkauj los nrog hu zoo nkauj ntxim hlub xwb, neeg coob tshaj plaws yog nyob rau sab tod na. Neeg tsis hais neeg Nplog neeg txawv teb chaws los coob tshaj plaws li na. Nyob rau lub nku no lom zem tshaj plaws, yog leej twg tsis tau pom sib npaj siab tau saib nyob rau lwm xyoo na. Neeg coob tshaj plaws li, tub hluas nkauj hluas nraug no mas sib hlub tshaj plaws li lauj. Neeg coob tshaj plaws tab sis mas neeg nyob rau cov tub hluas nkauj hluas nraug sib hlub no rau sab tod tag lawm, rau qhov tias nyob rau qhov no neeg coob heev yom, nyob rau qhov neeg coob heev thiab neeg noj mov nyob rau hauv thiab sov heev li lawm thiaj tau los nyob saum no thaij na. Neeg coob tiag tiag li lawm. Nyob rau ntawm cov txhua kev muab pom no mus rau sab twg tim qhov tim twg tim los yog nyob rau sab mus tim Thaib lawm na.